Oke, jadi ini dia tutorial untuk membuat objek di Blender kita menjadi lebih smooth. Ini salah satu objek yang telah dibuat adalah botol, di mana dia permukaannya masih terlihat garis garis. Jika kita ingin membuatnya lebih smooth agar lebih mudah, kita klik salah satu, nah, kemudian kita arahkan ke objek dengan ini, kemudian kita naikin level viewportnya misal menjadi 5. Rendernya juga rendernya juga eee, dinaikin, tapi kalau sekiranya terlihat lebih smooth, tidak perlu dinaikin lagi. Kemudian yang tutup juga kita klik, kita naikin dari 2 boleh jadi 3. Nah, objek dari Blender yang kita smooth dan sudah lebih terlihat.